Mfano hivi vipi ngaya ambao tikaenda kama yeye na mbele wanaona ya ma bujia Nko, please. ibujia mu ngosi. Hii singafu nayo muyizi bwana. Wada wangambi wa muyizi nesi mnajira vya. Anga geto fuka. Sokoli nyiro maloko. Kwa ya kumpa ya. Ndio sokoli kawo ni. Baina. Nenda kada mwe yoku nkanga haba nyambye. Banyambye. Ngaliba ndio wali mukamoli atula. Nga mahandi ani genda. Kaga gendo kole. Ndio akasa wendi. Kangamba ku. Akandeko. Chai. Ali. Baja nonya Oli tenda kusoneka bako oli baloko. Ebyo nabyo okola bidi. Kaliambi kaola ka nkaka bwana hivi. Yebale kusini. Ke mumbalanga musini. ekiri wo. Naye mandi zindikali ogenda kumuwosa. Katindikali. Tindikali mwamulaba wali mabegako. Ana kampi. Tindikali aba muntu munene nga mungi. Buyi mama. Awe si wange. Nile kana. Nali gomaliza ngosindikira bani. Oye, ebikondo biri buno bwange. Nabo. Nawe jobu jakaturuka fuka bira. Ukore sampuyi. Ndege demoro kabira kana. Kama bantu bitirako ekisane tubendekereza. Jine maswali kubaya ni bangia. Yona kwa waya msore bulungi basi. Kale makubona buna nova amatuzi bwetu. Nakabuli ndo. Eze valinga nyeyo kambo umo. Naye wali nazala walo najja kuterawo. Ono kwa na makanika kifanyikira. Agano kubati kata ni ngamuni. Sorry. Sorry. Aze waye konde. Yeah. Wadi wasiri chusa wocho sisa. Kavuge chivuge bochiti. Tuzavuza byesindike bijja kudda nafsi. Uko nayo uko. I see him.
Gemiye çıkırsın. O da ne abi bu abi. Tamam bu kapıyı araya sinirli. Era uno yebyala byamukaddiye ebikule binanyama kujanga kadisi namwe bamalira biseera. Ikirasi ngini mu comment. Amusabira amagezi nakagamba. Wali musumali gibula wewe. Ejiri. Bu Yesu eyafa luli n'amigumu. Yabumenyerera zude. Tosulako ekiyitibwa peace n'ekiwadde ennimi. Olina gitereke tulina akapakiti kabyo. Mwana waffe. Niwe wawuna. Ekiriwa. Obudde omala nnyo munawe mu Sepulingi. Emmali wano bagirumbye dda. Fene buno obusoko. Yalese enkota. Tata Tira mugapu zaawe. Tira mugapu zaawe. Eda tata. Twala erinnya lyange. Tetwawumula. Ate watali Ate olipatu yaliwo naye kati. Mukukwate nyezi. Bana bayiwola abasatu. Nakiddako.